Queen Beatrix International Airport. Please have your boarding pass and identification ready. Regular boarding will begin in approximately 10 minutes. Calling all passengers to flight 297. Last boarding call for the Buckle Up podcast. On behalf of the entire crew, we welcome you aboard Flight 297. Buckle up. We're ready for takeoff. Bon nochi y bon bini na Buckle Up, un podcast by AUA Airport, unda nos ta explora e mundo di aviacion through the aviators, get it? The cool people from within the industry. Y nos ta buckled up, ready for takeoff. Gershwin, con ta. Bon nochi, bon nochi. Nos ta back. Manera semper, manera nos a bisa e season aki, nos ta atrobe den location. Riba Airport premises, den terminal letterlijk, mei mei di full operations di airport, nos den nos main concession area y nos ta back. Mi a caba di tende awor the 13th episode, riba April 13, dus nos ta ready to go. Ready. Y awe nos tin un topic super, super interesting. Because, okay, yes, nos ta cu building, nos ta cu runway, but how does this bring in the dough? Bo ta comprende? Di unda, unda e cen ta sali? Wow, mi sa cu bo ta hopi curioso ora yega cu aki, pero nos tin cu wak bon cu tur nos punto, no? So nos tin cu haya tur e details awe. E Dus e episode aki, nos ta rond tur e airport nan cu tin. Nos ta wak, nos ta wak. Gershon tin high ambitions. Cu man, e ta bai landa otro airport, e ta bai run un airport un beki. Pero yes, nos ta papiando di how does an airport make money? Super interesting. So si bo ever wonder, how do we turn planes to profits? Esaki ta bo episode. Y p'esey nos tin awesome guests. Manera Gershon. Semper, nos ta cuminsa cu Barbara, cu ta e Chief Revenue Development and Communications Officer. Bon nochi, Barbara. Bon nochi, Gershwin. En dat heb je goed gezegd. B'a logra di one Yes, shot. M'a logra. Woohoo! Awe nos tin guests nan cu complicated titles. Pero, hunto cu Barbara, joining us today, den Buckle Up, nos tin, okay, let me start by saying this. Just tres episode pasa, e persona, e brain, esun cu a make Buckle Up podcast something. Esun cu a bisa, bo sa kico nos ta bai hasi, nos ta bai bin cu un podcast. E persona ey ta joining us awe, so mi ta super excited pa wak e sinta den e hot seat. Nos ta papiando di Aviation Business Development Executive, Joanne. Con ta? Danki, bon nochi. Wow, what an introduction. Mi mes no por kere cu nos ta na e 13 episode. Berdad, un proyecto cu a cuminsa como un idea, pero bosnan a make it reality. Y hopi danki pa sostene e proyecto. Y nos ta cla, we're buckled up, we're ready for takeoff. It's been a wild ride. So, ban cuminsa di biaha cu how does an airport make money? Okay, so nos ta cu building, nos ta cu runway, pero as nos ta dive into a money-making world di un airport, ban cuminsa cu un simple question, Barbara. How do we go about taking what looks like a runway and a building and to turn it into revenue? A good question, inderdaad. E airport cu nos ta maneha aki na Aruba. Ora bo wak inderdaad, bo ta wak un building, bo ta bisa, ja, wat gebeurt er allemaal? Kico ta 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 drive e compania aki. Anto basically bo tin cu wak tambe cu e ta un facilidad cu nos ta pone pa e airline nan hasi uso di dje. Dus tur e operators nan cu nos tin tambe ta haciendo uso di dje. Y vooral, of course, waar we het voor doen, e pasaheronan cu ta pasa door di e terminal tambe. Pero pa nos tin e facilidad aki, pa nos tin e runway, pa nos tin e apron, pa nos tin tur e infrastructure available pa e operation di airlines nan por hasi, nos tin cu traha e facilidad nan, nos tin cu maneha nan, opera nan, nos tin cu mantene nan. Dus tur esey ta bin na un bepaalde kost. Dus un kostenplaatje mara na dje. Dus esey ta unda nos ta saca nos revenues basically door di cobra, of course, pa e facilidad nan cu nos ta pone aki na airport, pa e por usa pa airlines nan baha tres pasahero y subi back bay nan destinacion nan cu e pasaheronan. Dus In a nutshell, bo por wak e asina. Interesting. Toch? Interesante. Awo Barbara, algo cu bo a menciona y mi ta kere ta bay ta central tambe durante full e podcast aki ta revenue. Bo por conta nos un of bo por duna nos eigenlijk un overall view di kico ta e revenue streams nan di un aeropuerto? Ja, dat is esey ta basta simpel. Pa tur airport eigenlijk na mundo e ta basa riba dos fluho di ingreso cu bo tin. Dus bo tin e ingreso aeronautico, translated to Papiamento freely einan, cu ta eigenlijk aeronautical revenue, y bo tin un fluho di ingreso cu ta e non-aeronautical, so no aeronautico. Kico ta aeronautical revenue? Esey ta e revenue cu ta eigenlijk consisti di tur e chargesnan, dus tur e tarifanan cu nos ta cobra e airline direct. Dus e airline ta haci uso di nos runway, di nos apron, di nos facilidadnan den e terminal pa nos pasa e pasaheronan, pa nos pasa nan baggage, nan ta usa nos bruggennan, nan ta usa van alles en nog wat akinan na airport. Anto tur e chargesnan ey gaan either direct na de carrier, como un charge cu ta relata na nan landing y nan parking pafo, y direct na e airline pa cu e pasahero su uso di nos facilidadnan. Dus tur e chargesnan ey ta encera the aeronautical revenue. So basically e ta landing, parking and your passenger charges, passenger related charges. En dan aan de andere kant bo tin e non-aeronautical revenue. E ingresonan ey ta e ingresonan cu bo ta genera door di cobra usuarionan cu tin companianan na airport cu ta bende un producto of un servicio either na e pasahero direct of na e airline. Dus bo tin varios operators operando akinan na airport usando nos facilidadnan y e facilidadnan ey di nos banda ta wordo gehuur na nan of nan tin cu paga the right to do business here. Basically paga un concession fee. Esey ta loke nos ta yam'e in corto. Dus non-aeronautical revenue ta separated in those two streams mainly, huur en of un concession fee cu bo ta paga e ora pa bo tin e permiso di haci bo business akinan na airport. Okay, dus esey ta bring an interesting point because growing up anto going through airports, mi semper ta pensa, "Oh, wow, e airport tin tur e restaurantnan aki. Wow, airport maneha tur e duty free." Dus un rato bo ta pensa, okay, yes, all of these things is na the airport. Pero are they really? Well, in principe, tin airports ta hasi hopi cos nan mes, pero as an airport operator, bo lo kier ta esun cu ta responsabel pa maneha y opera bo airport facilities. Anos no ta den sales di producto, anos no ta un caterer, we are not a fueler, nos no ta un ground handler. We are the manager of and operator of an airport. Dus nos ta prefera di besteed eseynan uit, manera ta bisa, di laga otro hendenan cu tin experticio ey opera e servicionan ey of duna e servicionan ey y brinda e productonan ey. That's interesting. So you're able to haya chance to focus, dus everyone to focus in riba nan expertise and everything to flow un tiki mas smoothly. Yeah. Anto kier hopi biaha pensa di airport, bo ta pensa di avion, bo ta pensa di pasahero, pero bo ta lubida cu nos no por maneha aeropuerto nos so, dus mester tin otro partners nan tambe den e chain, mester kier duna diferente servicio. Awor bin mes topico einan, Joanne, si nos ta papia di from planes to profit, dus si nos papia di aeronautical revenue, manera Barbara menciona, tambe eigenlijk ta bin pasahero. Awor, kiko, of den ki manera airport ta genera revenue di pasahero? Danki, Gershon, pa e pregunta. Mi ta kier prome cu mi contesta esey, mi kier elabora un tiki riba loke Barbara a bisa prome caba, bo tin aeronautical y bo tin non-aeronautical. Pero mi ta kere ora bo wak nan tur huntu, manera ku nos a bisa ku nos tin un amount hopi haltu di usuario, si bo wak henter e airport community, manera ku nos ta yam'el, bo tin diferente usuarios, bo tin e ground handler, pero pa den mi área spesífiko, bo tin e aerolineanan. Hopi bia nos ta wak avionnan sali, avionnan ta yega, pasaheronan ta sali, hopi fluho durante dia, awor aki mes aki tras ta keto, dus ta e orario ku nos no tin avionnan yegando mas. Pero nunka bo sa hopi bia ora nos wak e sifranan, anto ora nos ta para keto pa ripará kon grandi nos airport ta. Si mi wak tur kos, bo sa in a nutshell, hopi lihé, nos tin ongeveer 25 aerolínea ku ta operá na Aruba, nos ta servicing to 25 cities i nos tin mas ku 35 non-stop routes, dus konekshon direkto fo'i di Aruba. Ora bo wak esei e ta un montante hopi haltu, vooral si bo kompará Aruba ku nos sister islands nan manera Kòrsou, Boneiru, pero ainda si bo wak den Karibe mes, e region Karibe, Aruba ta un di esunnan ku tin un kantidat di airlines sumamente haltu. Ora di bai bèk, naturalmente kada pasahero ta paga un airport charge, manera ku Barbara a bisa ta pa fasilitá esaki na e airline i e airline na su lugá e ora ta inkluí esaki den e ticket pa e pasaheronan. Mi ta kere nos a focus tambe hopi riba e parti di revenue, es in kon hopi plaka ta drenta, pero mi ta kere tambe mester kòrda ku e ta un negoshi, no? Dus tur kos ta sales. Na e parti di airport, di e parti di airlines nan kòrda ku nos tambe pa atraé, no ta zomaar nos ta yega na 25 airlines, pa bo atraé airlines nan nobo, esei tambe ta toka investeringen, bo tin ku invest. Nos ta yama el e air service incentives nan ku nos ta duna e aerolineanan pa esaki pa nan sigui krese i pa asina tambe nos develop long term relationships ku esei ta nos objetivo. Interesting. Ami no tabata sa. P'esei mi tabata mane oké, pero. Ik denk ook un kos ku hopi hende no ta realisá tambe, e verdeling entre aeronautical en non-aeronautical. Den nos region, den Caribe i Latinoamerica, e benchmark ta ku bo ta haya ongeveer 68% aeronautical i 32% e ora e non-aeronautical. Awor aki akinan nos ta ongeveer op 75% aeronautical, 15% non-aeronautical. You would want to increase the non-aeronautical eigenlijk, pasobra e ora ei bo no ta obligá of bo no tin ku bai konsiderá hopi lihé pa subi bo prijs pa e airline i e pasahero, which is your main bread and butter eigenlijk. Anto hoe meer non-aeronautical nos por generá, hoe beter voor de andere revenue stream e ora ei. Esei hopi hende tampoko no ta realisá den e mix di aeronautical en non-aeronautical. Dus we're trying to get there, so pero that You is would also. Think, you would think, wah, esaki ta mi moment, there's gonna be a lot of moments like this, but you would think, okay, nos kier increase aeronautical revenue, pasobra ta ana, esey ta, everything happens because of that, because passengers ta go through a airport. But I never thought of it that way. That's crazy interesting. Okay, so nos a caba di papia over di airlines and how uiteindelijk airlines generate revenue pa airport, pero ban papia un rato di airline connection. How do we, okay, so nos tin incentive fees, pero how do we go about attracting airlines pa start new routes or partnerships? Y con e proceso eigenlijk ta mustra? Si, danki pa e pregunta. Ei, mi ta heen hopi biaha, vooral na kuminsamentu, mi ta kòrda tur hende puntra kiko ta aviation marketing. Hende ta pensa, ok, nos ta hasi un advertising den un online, un digital advertising, anto nos ta haña avion. No, e no ta pasa asina. I ni mi ta kohe telefon, anto mi ta yama Mickey, anto puntra mi mester un buelo di Orlando. Pasobra esei tambe mi ta haña hopi. No, e no ta sosodé asina. Pa mi backtrack un tiki, den e mundu di aviashon serka nos, nos tin diferente plataformanan unda ku nos ta atendé diferente konferensianan. Dus nos tin un konferensia hopi grandi ku nos ta atendé dos biaha pa aña ku ta Roots Conference. E ta un plataforma unda ku bo ta haña oportunidat di meet airlines. E ta manera un sort kind of bo ta haña manera 15, 20 minüt pa bo Sort speed dating. Speed dating pa bo pitch bo airport den 20 minüt. Hopi di nan ta existing partners nan ku bo tabata tin, pero e plataforma aki tambe ta duna bo e oportunidat pa konosé aerolíneanan nobo. Dus esey ta conferencianan unda cu nos ta cuminsa, bo ta haci e prome contact cu e airlines nan y despues di esey bo ta sigui bouw op. E di dos stap ta cu a la vez cu bo wak, ok, bo ta wak cu ta un match, hopi bia nos tin cu wak si e airline ta un match no solamente pa airport, pero hopi importante kico ta e profile di e pasahero y si e ta match cu e stayover visitors cu un ATA y gobierno ta e obhetivo y mercadonan strategico cu nos kier capture. Dus a base di esey ya nan caba, mi ta bay un tiki di con hopi e partnership y colaboracion ta cu e diferente stakeholders nan, pasobra no ta nos so ta bisa ok, tal airline ta un fit pa Aruba. Nos ta leg e prome contact cu nan y despues di nan si e ta un match, nos ta cuminsa build un business case hunto. Anto hinanan ta unda e ta bira un tiki mas complica, paso bo tin cu bay haci bo research, bo tin cu bay haci tur bo data analysis nan. Dus e ta tuma su sondeo profundo pa wak e ora si tin un ruta, si tin un interes, si tin un demanda, kico ta e ruta cu nan ke haci, e ta un scheduled service, e ta un seasonal. Dus e tin hopi diferente aspectonan cu nos tin cu tuma den consideracion prome cu nos yega asina leu cu nos bisa ok, e airline ki lo bay bula Aruba. Oh my gosh. Anto e ora e bo ta pitch esey tambe na e airline, anto esey no ke men cu mayan nan ta dicidi nos ta e bula. Dus e business Nan case tambe tin cu haci nan research pa wak E si. business case ta worde presenta, anto hopi biaha nos ta traha den ekipo manera mi a menciona caba, dus bo tin un parti di e business case ta e parti di data analysis cu ta sali for aeropuerto, pero tambe e parti di e air service incentive, cosnan cu nos por yuda, especialmente den e prome añanan di operacion, si e ruta no ta un ruta conoci, e mester hopi marketing and funding pa por pusha e ruta. Entonces nan tambe bo tin e parti di mercadeo e ora ta cay den e man di ATA unda cu nan nos dos e ora den ekipo. Claro, nos tin partners tambe, AHATA tambe, cu na su debido tempo tambe tin su rol di hunga den convence e airline pa bin Aruba. Nos ta presenta e business case, e por dura un aña, e por dura 10, 10, manera cu nos a wak British Airways, pero semper, mi ta bisa esaki semper, e sensacion di ora cu bo haya that phone call cu ta bisa nos, ok, we are ready for Aruba, of Aruba ta den e top 5 cu nos ta bay cuminsa analisa for the next winter. Eseinan ta semper e yamada ei of e email ei semper ta bira masha excited. Pasobra ora ei e bala ta cuminsa lora y con lihé ora nos por reageer cu un joint proposal pa asina ki convence e aerolinea pa cuminsa opera na Aruba. That is crazy. Nan ta basically hungando Match.com cu airlines. E I ta manera cannot Tinder believe cu it. Miss Universe ta topa otro. Paso tin un top 5, tin un matching, mester wak profiles, mester wak yen di ko. Nos ta bay traha un airline app. Un airline app, yo. Como se llama? Air, Air, Air Ender, Air Ender, no. No sé, no sé brainstorm de nomber. Traha riba dje, Gershwin, traha riba dje, sí. Propose pa nos, propose. But that's crazy interesting. Cause e ta un, e ta un process, okay, at some point bo ta pensa, e airline nan ta djis dicidi, okay, mi ta wak un mercado pa Aruba, anto mi ta bin Aruba. Sí, e ta un tarea ta hopi dificil, hopi biaha, vooral Aruba su objetivo semper ta pa nos trece aerolineanan cu ta sostenibel. No trece un aerolinea cu ta bula un aña so of ta bula 6 luna so, anto despues ta exit di e mercado. Pa nos e ta sumamente importante e long term relationship cu bo ta build, e partnership cu bo ta build cu bo aerolineanan. Esey ta algo cu ta very high on our agenda, un di nos priority to make sure cu nos tin e conexion, make sure cu nos ta building a relationship ey y keda continuamente den contacto cu aerolineanan. Mi ta kere un ora cu no, ora cu nos a pasa den e temporada di COVID, mi no kier bring it off, so a pasa caba nos ta post-COVID, pero mi kier toch menciona cu esey ta un di e puntonan sumamente fuerte di Aruba, ta e relacion cu a traha durante añanan largo cu e aerolineanan, cu no a duda ningun momento cu Aruba lo habri, cu Aruba ta capable y sa kico nan ta haciendo na e momento ey. Wow. Now, nos a papia di new routes, right? Con nos ta yega den contacto cu new airlines, pa new routes, pero how does that tie into route frequency? Because bo tin partners cu, okay, ya caba, bo tin un connection cu nan, pero nan tin un new route, nos ta adding a new route. How does that come to be? Of con esey ta get determined? Bo sa, nos ta hasi kada ongeveer 2 aña, nos ta hasi un análisis profundo riba e current network ku nos tin, kiko ta e rutanan ku nos tin awor aki, i nos ta match nan e ora un biaha mas ku e merkadonan, ku ta merkadonan stratégiko pa Aruba. Manera ku nos a menshoná den hopi biaha, den press releases, den ora nos tin konferensianan, Aruba at one point e tin a certain amount of rooms. Nos tin tantu bridges, nos tin tantu slots, dus tin un cap at one point. Dus e ta sumamente importante pa kada biaha keda evaluá kua ta e rutanan ku bo ta bai proactively pa wak pa nos ekspandé. Manera nos tur sa, Northeast ta un merkado hopi importante pa nos, dus loke ta New York, Boston, JFK, Newark tur ta sumamente importante. Nos tin ku zorg pa nos tin e minimum connectivity di nan, nos repeat visitors ta bank hopi riba e konekshon ei. E ta bai den konversashon ku e aerolínea, ma si mi por menshoná un voorbeeld, e ta dependé tambe ki merkado bo ta focus riba dje. Manera e parti di US, nos sa ku tin un market share di riba 70%. Pero tambe den nos strategia semper nos bisa nos ke diversifiká nos merkadonan. Anto, ei ta unda nos ta focus hopi tambe, ok, laga nos wak e portafolio di Latinoamérica, kiko ta e puntonan ku nos tin. Nos tin Bogotá, nos tin Panama, are we looking for a third hub? Yes, we are. Bo sa, dus ta kon kon bo ta buska bo konekshonnan riba rutanan ku ta underserved, ku bo ta wak, nos ta hasi tambe diferente análisis, bo ta wak kiko ta e ruta ku pasaheronan ta tuma i bo lo ke fasilitá nan ku un non-stop. Si bo ta wak bo tin, mi ta bai bisa algu, un voorbeeld. Nos tabatin op een gegeven moment hopi pasaheronan ku ta bin fi Chile. Bo ta wak un fluho di Chile, bo ta wak un fluho di Argentina, bo ta wak un fluho di Brasil. Dus op een gegeven moment e rutanan aki ta bira interesante pa nos, pa nan bira un non-stop i no solamente ta pasa konektá riba e hub di Panama òf Bogotá. Dus e atrobe, e ta hopi análisis i wak tambe kiko ta e strategia di e aerolínea, pero manera nos sa esei, nos ta make sure nos ta promé pa pitch riba e ruta ei ku nos lo kier pa add riba nos Shark network. Tank. Awo, Joanne, den bo eksperensia, tin un diferensia òf tin un difikultat mas grandi pa haya sierto rutanan òf bo ta bisa, bo sa, na Merka ta hopi mas fásil pa acquire ku otro lugánan den region? Sí, esei ta para e parti di US. Hopi biaha, manera ku Juliana a menshoná kaba, si ta un existing airline kaba, ta hopi mas fásil pa bo expand e gateways nan ku nan ta operá pa Aruba. Esei ta hopi mas fásil ku ora bo ta bai kompletamente ku un aerolínea nobo, unda ku e aerolínea ta bisa, por ehèmpel, mi kier, mi deseo ta pa bula Karibe. Ah, nos tin hopi competition den Caribe. Nos ta menshoná un Bahamas, un Nassau ta hopi popular. Bo tin Aruba, bo tin Kòrsou, bo tin Boneiru. Dus ta tur e islanan aki tambe ta kompetí pa e mesun ruta, e mesun aerolínea. Dus hopi biaha e ta, mi ta kere loke ta duna nos e added advantage kada biaha, nos ta tendé tambe hopi biaha di aerolíneanan ku nos ta hopi proactive den approaching e airlinesnan, pero tambe hopi fuerte den ekipo. Dus na momento ku aerolínea yama nos i nan bisa nos, ok, nos ta bezig ta eksplorando Aruba, we get together, nos ta pone tur e stakeholdersnan huntu, nos tin airlift committeesnan ku nos ta organisá, unda ku konstantemente tur hende sa kiko ta e strategia i kon lihé nos mester reageer. Dus atrobe, e ta un trabou di ekipo i mi ta kere esei ta yuda nos kada biaha pa konvensé e airlinesnan pa bula Aruba promé. I sin esei tambe, Aruba tin un, nos tin un produkto hopi fuerte. That's beautiful. Beautiful pa wak and also, okay, yes, Aruba as a product, but also bo ta wak kon e community of a community feel of e feit ku nos asina willing pa traha hunto for a common goal, how it ties into bo results. That's beautiful. Pero nos tin partnerships ku diferente airlines. What den Joanne's perspective, what defines un successful partnership between un airline i un airport? Mi ta kere ta e manera ku bo ta wak hopi biaha nos ta atraé un airline. Atrobe mi ta menshoná bijvoorbeeld un Wingo. Mi ta kòrda ku ora ku nos a konvensé Wingo pa nan kuminsá operá Aruba, ta hopi papiamentu, hopi diálogo, hopi kosnan a pasa, pero nan a bisa, ok, nos ta bai launch Bogotá, Aruba. Very quickly after, nos a haña un Medellín, nos ta hañando awor aki un Cali. Dus einan bo ta wak pa mi esei ta successful partnership ku atrobe ta konfia den e produkto di Aruba, pero tambe e aeropuerto. Y nan sa cu una bes nan lansa e ruta cu Aruba, cu e lo ta successful. Anto mi ta kere esey pa nos, nos ta consider successful. Loke mi tin cu bisa si cu asina mi compara the way of doing business awor aki cu airlines nan cu 10 aña pasa, ora cu mi a cuminsa, ta full diferente. Den e aspecto cu ora nos tabata bay aerolínea, bo tin un bon business case, bo tin un air service incentives, bo tin un bon marketing support, we're in. Awor aki e ta tuma hopi mas. Nan ta require, despues di COVID, mi ta kere pa aerolínea tambe adapta nan business model, nan no ta pidi solamente air service, no, ok, con por yuda mi promove e ruta bou di e local community? So we're talking more about more marketing, It's a local marketing marketing. support, Dus a marketing aspect, as in communication and advertising aspect, a bira hopi mas prominente cu prome. Dus awor bo ta wak tambe, y si bo ta wak den nos unit tambe, cu nos a expande diferente den nos unit mes, cu nos tin nos team ta bezig cu hopi mas cos cu solamente e data, solamente trahando business cases. We are very much into customer relationship management. Dus CRM a bira hopi mas popular y esey tambe atrobe ta reforsa e partnership. Anto, mi ta kere esey cu bo por werk mee y adapta e flexibilidad asina lihe ta, di mi parecer, bo ta bira hopi successful awor. Almost as if it's not about only a building, a runway. Yeah, and, at all. It's the team. It's a team, it's a whole service, everything that's involved. Papiando di everything that's involved, let's ban papia un rato di beyond flights. Un rato pasa, Barbara a duna nos un overview di, okay, e revenue streams and de verdeling aeronautical y non-aeronautical, but ban papia un rato di non-aeronautical revenue. Con nos ta balansa generating aeronautical y non-aeronautical revenue for airport? Balansa den ki sentido? Dat, How does we place importance riba kico? How do we go about a relationship Okay, again? loke mi a bisa awor tambe, de 75-25% verdeling cu nos tin awor aki. Con cu bay bin, e bay keda semper, aeronautical ta bay keda mas hopi cu e non-aeronautical sowieso, because that's the larger part of the business, hoe je het went of keert. Loke nos tin cu wak tambe, vooral ta ora e airline bin cu pasahero, pa nos tambe ta importante sa ki tipo di pasahero e ta. En waar, waar mi ta bisa esey, om een voorbeeld te geven, de verdeling aki na de airport, nos tin US passenger en non-US passenger, right? De US passenger heeft een andere behoefte ku een non-US passenger. Pakico, e US-bound passenger normally ta riba un vuelo cu ta dura 4 ora, maximo 5 ora. Aan boord no ta haya cuminda ni nada bijzonders riba e vuelo nan ey. Dus kico e US-bound passenger kier vooral? Cuminda en bebida pa cumpra e ora eynan pa neem aan boord. Un hende cu ta bay Europa of cu ta bay Latinoamerica ta am, na riba e avion nan ey si nan ta bay haya cuminda, nan ta bay haya bebida, dus nan ta mas interested in the retail side of things. Dus tur e dinamica nan ey tambe ta come in play cu bo tin cu wak bon con bo airport por tin the right amenities available pa e pasahero por haci uso di dje zoveel mogelijk pa generate as much as possible that non-aeronautical revenue. Pero Gershwin tambe a touch esey awor, non-aeronautical revenue no ta solamente nos tienda nan. Hopi hende ta perceive esey como it's only the shops. It not, it's not. Non-aeronautical revenue ta cay bou di e tienda nan, e F&B operation, e car rentals nan cu tin e phone nan cu tambe ta service e pasahero nan cu ta yega cu e auto nan cu nan ta huur, of course. Bo tin het huren van commercial property in general to both airlines, the ground handlers, the retailers, the F&B operators, all of them. Esey tambe ta cay bou di non-aeronautical revenue stream. Bo tin parking e voor tambe cu ta parti di non-aeronautical revenue stream. En zo heb je een heleboel andere dingen cu tie into that airlift. So the airlift is the one that makes sure that whatever we have here tin e non-aeronautical revenue generation tambe. Dus sin e airlift nos no por genera e non-aeronautical revenue tampoco. Dus si bo e balans, they both non-aeronautical heavily depends on the aeronautical. Mi kier loke Barbara ta splicando tambe ta djis pa añadi na parti ey ta e airlift ta dicta e trend di pasahero y kico precies e ta gusta. Dus manera cu el a geef aan caba e parti US nan ta very much into the retail. Nee, F&B voornamelijk. Sorry. Voornamelijk den F&B, pero un pasahero cu ta bin di Latinoamerica, di Brazil, di Colombia, nan ta interesa den algo completamente diferente, nan ke shop. Por ta un tiki mas hopi cu e pasahero e pasahero averahe cu ta bin for Merca. Nan pone asina, pasobra tin hopi hende di Mericano tambe cu gusta shop. Dus pa mi no En lately, om niet weer COVID te noemen, pero despues di COVID, e spend pattern di e pasaheronan tambe a cambia masha hopi mes. They spend a lot. It's like a YOLO mentality at the moment. You only live once, a pandemic, you only live you never once know. En ze geven veel meer uit dan they used to. Some way, somehow. En nos tambe a kere, okay, that's gonna be a bubble, that's gonna burst anytime soon. Pero te ainda, e spend ta hopi halto. Si, e tin te maken tambe loke Barbara a bisa cu hopi di e aerolínea a cambia nan business model tambe, no? Dus hopi mas no tin catering on board. E ta only on purchase, dus bo tin cu cumpra algo on board. Dus hopi hende ta bisa, okay, laga mi load up at the airport prome cu mi subi. Y special si ta long haul flights cu tuma hopi cu 6 ora, of ta hopi mas largo manera Hulanda cu ta bay 11 ora, of London awor aki. Dus e ta bay dura bo largo prome bo yega, dus e hendenan ta load up cu snacks y cuminda for the airport. Oh, Y tambe bijvoorbeeld de car rentals tin nan ta huur hopi mas auto cu nan tawata hasi temponan ya. The passenger type of passenger tambe a cambia in the sense cu nan ke bin Aruba, nan ke disfruta di Aruba nan mes. Nan no kier ta depende di un hasi un tour solamente of take a taxi here and there. A lot of them ta huur auto pa nan mes bay explora. Dus het is ook een hele andere soort passagier op het moment tambe. In a lot of aspects. These are a few. Pero, ja. Eliando mind blown. Robe, every episode, every episode. That's an interesting detail. Pa wak con e behavior di passengers a change. Mi por, mi no sa si mi mente ta haciendo a distinction right, so correct me if I'm wrong, pero si mi ta comprendiendo bon e ora ey, nos por bisa cu non-aeronautical revenue, the focus un tiki mas riba e passenger experience going through airport? Onder andere, yes. Interesting. Pero in non-aeronautical tambe ta encera alles what happens A4 on the ramp. Cu ta service the aircraft. So it's catering, it's fueling, it's ground handling, it's aviation security services, all of that. Line maintenance, tur esey ta cay bou di e non-aeronautical side. Dus pa, Sei mi dat sa. Si, Maar claro. kere door con lo ta dealing cu e avion No, e lo ta aeronautical. It's what I had said before. Het is de indirecte connectie met de aircraft. Dus bijvoorbeeld, ora bo tin un ruta nobo, ban bisa, nos ta un aerolinea nobo, ta launch un daily flight for di Cali. Bo tin shete vuelo extra. Dus e shete vuelo aki, bo mester bo ground handler, bo mester bo catering, tin average di 150 pasahero a bordo, times 7. Dus ja, is einan caba, manera cu ami tende daily, mi ta ah, okay, interesting. Ja, so, e ta un significant revenue e ora cu ta drenta pa airport. Dus tin cu wak un tiki asina. Awo, papiando di ban bisa atrobe, nos ta keda topico di non-aeronautical y si nos wak back den terminal, dus terminal treats. Kico, of esaki por ta un challenge pa Barbara, pero kico tur ta e diferente concessions nan cu nos tin den aeropuerto? Oké, dat kan ik allemaal wel opnoemen. Si nos cuminsa e retailers nan, nos tin tres diferente operators. En mas tanto cu den, bo ta wak tur e shops nan cu nan ta opera. Y nan ta opera de shops tambe na gate areas, y tin hasta shops in arrival. Daarna hebben we twee F&B operators. Nos tin un F&B operator cu tin un location na gate 6. Y nos tin un F&B operator cu tin tur otro locations nan cu bo ta wak na airport. Djey bo tin e car rentals nan. Nos tin ocho car rental ta opera na airport. Despues di e car rentals nan bo tin e ground handlers nan, nos tin dos ground handler ta opera na airport, nos tin un par di line maintenance providers, nos tin e fueler, nos tin e caterer, nos tin un compania cu ta haci e VIP concierge service tambe ta opera riba tereno, nos tin laboratorio ainda ta opera riba tereno paso cierto airlines ta rekeri pa bo haci test ainda parce. Dus dat hebben we ook nog. Nos tin ATM machines, dat is ook een concessionair. Echt waar? Dus ja, all of that. And then we have, of course, what also generates the revenue is all these partners, most of them, tambe ta huur un lugar, un area akinan. Dus so facilities are also rented na e Like users nan offices, aki. Office spaces. Ja. En dan heb je natuurlijk buiten nog nos tour operators nan cu ta opera akinan, nos tin taxista nan cu ta opera akinan. Dus dat zijn The list allemaal je goes on. Non-aeronautical revenue concession operators, basically. Ja, the list goes on and on. Interesting. Ban focus un rato riba e terminal treats. How do airports gauge a traveler experience y satisfaction cu e amenities cu ta choose pa offer na airport? Ja. Nos ta gauge satisfaction level via di un survey cu nos ta haci tur luna. E ta un survey cu yama ASQ, Airport Satisfaction Quality Survey. Anto, e ta forma parti di ACI, Airports Council International, cu ta un organo internacional di airports. Anto, nan tin e survey aki, cu ta worden deployed rond mundo. Honderden airports doen mee. En nan ta usa e exact same survey on departure. So all the passengers cu ta pasa door di nos terminal, ta haya e survey ey, un biaha pa luna, nos ta haci esey, y esey ta gauge nan satisfaction level cu all the processes that they go through. Di ora cu nan yega airport, te ora cu nan subi nan avion, basically nan ta rate tur e proceso nan. Dus nan ta rate e arrival process, e check-in, e border control, dus ora bo pasa immigratie, nan ta rate esey, nan ta rate nan security experience, dus con nan ta haya tur e security checkpoints nan ta rate e amenities nan cu tin all over the airport, nan ta rate e wayfinding, nan ta rate e gate areas, the hold room areas, the restrooms, cleanliness, nan ta rate esey. Dus tur e proceso nan ey ta worden gerate, anto di esey ta roll uit un satisfaction level, so to speak. And fortunately, we are very, our satisfaction level te ainda ta hopi bon, serca nos pasahero on departure. So it's not just okay, e hendenan partners, e hendenan cu kier bin do business with airport of e persona nan cu kier un rent space kinan. It's also ban wak nos pasahero nan kiko Bom, e survey anang aki no ta bay in depth riba esey. Nos bay, nos ta van plan di bay haci esey si. Esey ta un otro survey cu tambe ta parti di ACI ASQ platform ey. And that is commercial. And that is a survey cu lo bay echt pidi bo como pasahero: wat voor winkels zou je willen hebben? Welke winkels heb je gebruikt? Welke heb je niet gebruikt? Pakico no? Kiko ba spend? Kiko ba no a spend? En teori nos bahanya e data e tambe. Ku tin di haber ora cu e Gateway Expansion Plan pa nos sa kiko nos kier pone como amenities den e extra areas nan cu nos tin. So awor aki, manera bo sa tambe, it's completely full. We don't have additional infrastructure pa pone mas amenities pa nos pasaheronan. I wish we had. Then we could increase the non-aeronautical even further. Pero nos tin cu warda un rato mas pa ora tur cos keda cla den Gateway Project pa nos tin esey. Pero loke nos ta haci si cu data ey cu nos tin awor aki di ASQ ta, e por duna nos un bon indicacion tambe pa nos por manage some processes better if it's not going good, for example. Om je een voorbeeld te geven, security wordt ook gerate. Anto si security su rating ta un tiki menos of het kan beter, mi por geven esey aan de Gershwin. Mi Gershwin, luister, hier klagen ze over. Laga nos wak kico nos por haci pa mehora e servicio. Hey, the same thing could happen then met IASA, met douane, want die raten ze ook allemaal. The check-in, airlines, nos ta informa nan, tur e ground handlers nan e airlines nan tambe con e rating ta. Si nan ta rate miho of si nan ta rate menos bon, cu nan tin cu drecha e ora e servicio cu nan ta duna einan. Nos wayfinding, zijn er klachten over, dan moeten we wat aan doen. Cleanliness, si nos cleanliness no ta bon, which is a very important factor for the passengers, dan moeten we ook zorgen cu nos subcontractor, cu nos tin cu ta hasi cleanliness den nos terminal, ta ja, advice cu e mester drecha e cleanliness, so to speak. Dus met die data kan je wel zorgen cu bo tin un gevoel cu con satisfied e passenger ta y tambe e experience level ta worden gerate. Dus een heleboel data uit te halen, cu nos ta wak on a monthly basis. Ja. Un otro cos cu mi kier para aki riba dje, no, recently tabata tin e campaign, e Happiness Day campaign cu a pasa aki nan mes. How do these kind of campaigns tie into a passenger experience? E Happiness Campaign is een campaign cu nos a wordo puntra door di nos stakeholder ATA pa nos participa pa e dia ey, un dia special for our visitors on Aruba all over the island. Anto esey ta un di e redenen cu nos a hasi Happiness Campaign ey. Pero nos a hasi Happiness Campaign ey tambe pa tie into the amenities cu nos tin aki nan. Dus hendenan por a gana nan premio nan y hasi uso di esey ora den e tienda nan aki nan. Cu atrobe ta genera mas revenue pa e operator di tienda y pa nos tambe, pasobra e pasahero ta saca un tiki mas ainda cu normal. So those kind of campaigns, it doesn't necessarily have to happen just pa e Happiness Day, pero e campaigns nan ey, lo mester wordo hasi mas y mas pa genera e placa ey. So of course, como airport, bo tambe ta e nan ta haciendo bo marketing cu bo amenities nan cu bo tin na airport pa e ora e spend tambe increase un tiki. Anto esey nan lo ta advertisements cu nos tin tambe, nos tin advertisements in print, nos tin videos showing den tur e hotelkamers nan via een certain platform. Dus there's a lot of other things that we're doing pa crea e extra revenue generation. E nos social media tambe ta wordo usa pa nos promote loke nos tin na airport, dus tur esey nan tambe. Dat draagt bij. E ruta nan. E ruta. Wow. Oh, si nos wak, mane Barbara, si nos papia di, of Joanne tambe por chime in, si nos papia di airport revenue in modern times, mane bo a bisa tambe COVID tambe a cambia un tiki spending pattern, pero si nos wak e landscape di airport revenue generation, tin changes nan cu boso mes a ripara in recent years? Wil jij beginnen? Begin jij maar. Den nos parti, dus I'm taking the non-aeronautical side of matters. Loke ta importante pa nos den e mundo moderno awor aki, y mi sa cu Jurgen cu Julian a touch that subject den e Gateway episode di 2 siman pasa. Seamlessness ta hopi importante pa e passenger flow throughout the airport, right? The less lines we have everywhere, the better. Pasobra e pasahero ta mas satisfied. A satisfied passenger means a passenger that will spend. Dus pa nos, e tecnologia nan cu lo bay tin available pa crea e seamlessness ey ta hopi importante dat dat wordt gedaan. Of cu esey echt worden hasi soon. Tin hopi cos cu nos ta haciendo caba in that aspect pa avoid having those lines y pa crea a better atmosphere. Pero tin hopi otro cos mas cu por wordo hasi cu no, nos ta explorando esey tambe met andere tools cu nos lo kier usa pa manage tambe e data miho cu nos ta haya di vooral e amenities paden den e terminal pa ora ey nos por better manage and decide where we need which shops and cua avion mester wordo para na cua gate, paso nos sa cu bijvoorbeeld pasahero di Delta ta spend mas cu pasahero di, ik zeg maar wat, Southwest of Spirit. No. Anto ora nos por pone e avion ey na un cierto gate cu tin mas amenities cu nan lo por spend cu pone e un otro avion cu no ta spend. E ora ey. Nos tin tambe e tecnologia ey. Ku nos lo por bisa e ora ei den AMU, nos hendenan ku ta sintá ta pone e avionnan na sierto gates, van oké, let's make sure ku tal avion ta pará na gate 1 ku 2 òf 3 ku 4 ku ta non-US, zo min mogelijk non-US, pasobra nos tin e US ainda ta operando. Let's, dus there's a lot of other tools ku nos lo kier dig into pa nos por better manage esei. The seamlessness, e tools nan ei, nos ke bin ku un airport app tambe, basically ku lo por wòrdu usá voor een heleboel dingen, pero onder andere tambe pa bo sa adelantá precies kiko tin na shops kinan, pa nos traha huntu ku e partners nan di e shops nan pa bo order bo kosnan ku bo ke kumpra adelantá and then you just go to the shop, pick them up. Esei ta tremendo idea. Tin un retailer ku tin e option ei kaba, but we would like to see that done throughout all the amenities ku tin. Dus er zijn een heleboel technologieën ku nos lo mester bai dig into pa krea esei. En een additionele voordeel tambe ta e Gateway project again. As soon as that is available to us also, we can do so much more pa ku amenities ku nos lo por krea pa nos pasaheronan. E pa banda di aeronautical revenue, how has the landscape changed? Mi ta kere m'a toka e tema ei un tiki kaba ku bo ta wak tòg ku e aerolineanan a expand nan view riba kiko tur tin available. Bo ta wak awor ki tin hopi aerolinea ku nan mes ta yama bo puntra bo, "Ey, bo tin air service incentive? M'a wak riba bo website." Dus nan a bira hopi mas creativo den e parti di kon e partnership entre airport ku e aerolinea por bira mas expande mas i kiko mas nan por haña di e airport. Dus einan nos ta wak unda ku e parti di aviation marketing mester a bira hopi mas creativo tambe, pasobra nos tambe ta komprondé ku e kompetensia ta hopi grandi eifonan i e kompetensia ta haltu, unda ku anos kada biaha tin ku segurá ku e rutanan i e aerolineanan ta keda bula Aruba. Loke mi mes por share tambe un tiki ta, Barbara a papia un tiki riba e parti di e seamless process, ta algo ku sigur ta very high on the agenda si ke airlinesnan, pero bo ta mira tambe ku e pasahero mes tambe ora ki ta eksihí hopi mas non-stop. Dus pasaheronan no ta, even si ku nan tin ku paga un tiki mas, nan ta preferá di bula dirèkt ku bula via un hub. Dus mane, mi ta duna un voorbeeld, tin hopi hopi local passengers awor ki ta bisa mi, "Ok, no, ami ke great, mi por bai dirèkt Cali, mi por bai dirèkt Medellin, mi no kier hasi e stop den Bogotá." Òf e por ta tambe, "Mi no kier hasi e stop na Miami, mi ke bula dirèkt Dallas, anto for Dallas mi ta bai LAX bijvoorbeeld." Dus bo ta wak ku e pasahero moderno a bira hopi mas exigente riba puntonan, komponentenan ku promé no tabata importante. Nan ta, "Ah, ok, e prijs ta bou, ok, mi ta bula." Pero e menos pa nan pasa ora den e avion, pa nan ta nan tempo a bira hopi mas valioso. I einan bo ta wak, i p'esei nos tambe kada bia ta keda puntra, a pasa un pandemia, tin hende a bai gasta ménos, tin hende a bai gasta mas, tin hende a ègt bai e YOLO path. I bo ta wak tambe esei tambe ku hende, people want to travel i nan ta willing pa paga tambe e premium price pa travel. Dus esei ta algo ku nos tambe ta neem hopi biaha den, ok, kon nos por wak non-stop routes hopi mas ku via un hub. Kon nos ta eksplorá esei hopi mas awor aki. I kon esei ta tie in ku henter e estrategia di aeropuerto, manera ku Barbara a bisa, nos no ta kla ainda, nos no a yega na e Gateway 2030 ainda, pero te ainda ta ocho contact bridges nos tin, pero nos ta kresiendo ketu bai. Dus esei tambe ta algo, manera ora bo puntra ki ruta nos ta bai p'e òf kua aerolinea nos ta bai konvensé pa bula, hopi biaha tambe e tin te make ku bo infrastructure i ki capacity bo tin available. Dus pa mi menshoná algo, nos tur sa ku djasabra aeropuerto ta bom bom di pasahero i tin biaha nos ta wak hasta nos por yega un amount di prosesá 6000, 7000 pasahero riba un dia. Pero bo tin otro dianan den siman ku esaki ta hopi mas ménos. Anto einan ta unda e ora ei nos por purba di wak, ok, laga nos Bai mas pa e merkado Latino Amerika ku e ora si ta biaha durante siman, ku si ta willing pa biaha riba un djaranson. I manera mi a splika tin hende gewoon kier bula e djasabra and they're willing to pay the highest price. Si bo biaha midweek bo ta haña lower prices, ticket fares. Dus e ta keda difisil pa bo pa bo bisa esei. Pero ku el a kambia, landscape a kambia, yes. Hopi, hopi mes. Interesting. Un rato pasá Barbara a mention e e e airport, dus e development di un airport app. All of this ta pone bo pensa oke advance, avancenan tecnologico. How does technology y e changing phases of technology y changes in consumer behavior, how does it impact the way airport generates revenue? Ja, good question. Sorry, I tried. Dura no mas moeilijk. Yes, Sí, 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 sí. No, mi ta kere, wa, e, te, e tecnologianan ku ta yuda nos krea e, e extra dwell time ei pa e pasahero. That's a huge benefit, of course. Pero ya, the traveler, mane, mane nos a bisa tambe kaba, it's a totally different traveler than we're used to back then. Maar dan moeten we dus ook zorgen ku nos tin e juiste amenities available pa e pasahero ei ku tin mas tempo si e seamlessness t'ei. Dus, and that is quite a challenge awor aki si e infrastructuur no ta available ainda pa pa tin mas amenities. There's only so much I can prop into the building that we now have. Dus, maar ja, we're trying to look at innovative new opportunities wherever there are opportunities. Nos ta bay haci het een en ander aan ontwikkelingen pafó tambe, pa crea mas amenities tambe pa e community efo. Dus no solamente pa e pasaheronan cu ta pasa door di e terminal ora di biaha, pero tambe pa esunnan cu ta bin trece pasahero, cu ta bin busca pasahero. Hendenan ku ta traha na airport, nos tin ku kòrda na airport nos tin kiko kuantu komo 4000, 3000. No, no, un 2000 hende, piko hende ta trahando in total, In community total? wide. Wow. I men nan tambe ta un un ya un un grupo di di un merkado ku nos por sirbi ku other amenities ku no ta solamente pa e pasaheronan ei òf pa e pasaheronan ku ta yega òf sali. Dus Er zijn andere dingen ku nos ta venture into pa krea e extra revenue ei. Un di nan tambe ta e resien operation di e FBO ku nos a insource basically, so to speak. Esei ta un otro marketing effort atrobe ku Joanne su team ta trahando duro riba dje tambe. Dus er zijn andere dingen ku bo tin ku wak, no solamente de shops en de F&B en de passenger, pero tin hopi otro kos ku bo por hasi na un airport pa krea that new revenue stream. Dus ja, all in all atrobe bo mester echt wak diferente oportunidad pa maximize bo infrastructure, no? Esei ta esei ta primordial ku bo existing operations ku bo tin kaba kon bo por make Ma hopi the best out of it y maximize it. Esey, esey tambe ta parti di nos di Air Service Development pa wak con nos por tog riba e, e, e non-peak slotsnan cu tin available pa nos yena nan. Ja. Mi ta bira wak Gershon pasobra mi sa security ta bira druk. Ma Oh, si, tin tin so. un rato, un rato Sí, era pasa mi wami. ta mani a ora awor y nos a punta dicon Mary Joan Ta asina lief ora ke nos sa awor aki, paso nan sa. Nan ta suna ku ta bai hasi trese doló di kabes pa Gershon despues ku tin ku prosesá tur e pasaheronan. Awor mi a komprondé. Ta pensá e ta lief asina, esei ta aki. Un rato pasá nos a, no, no, okay, maybe that was a tough question. Ban, ban pa un par di fun questions, some interesting facts. Barbara, what is some of the most expensive things ku ta get sold akinan na airport? Uf, ok, nos tin the more expensive products of course are either in the jewelry or den e duty free items nan ku ta perfume and cosmetics and liquor and tobacco ta duty free seka nos. De duurste ku ami sa ta e whisky ku nan ta bende den den e tienda di liquor y e ta ongeveer 3000 dollar voor een fles. Dus dat is. 3000 dollar E pa un whisky bottle di ey no whisky. beter ta mane awa bendita ta baha den Y mi e ta wordo garganta. Pasobra bendí. e ta wordo bendí? Het is nu uitverkocht, maar puntra E ta toevallig uitver- uitverkocht. Ablief? No, mi ke sa nos in the right passenger Nos shopping ki nan pasobra. No, definitivamente. That's an indicator. Esei mi ke sa. Nos mester sa tur luna nos tin ku bai puntra Barbara, E whiskynan ta uitverkocht atrobe, e ora no sa si e luna bai bon. Awo un otro question, esaki nan nos a pop up den mi mind. Awo e whisky ta uitverkocht, kiko ta e productonan ku mas ta wòrdu bendí This specific items na aeropuerto. En niet die whiskyfles van Niet die 3000 whiskyfles, mi no ta kere di esey. Pero ja, loke mi por corda, loke mi sa ta bij de souvenirshop bijvoorbeeld, the most sold item is je neck pillow. Neck pillow. Cu nan ta bia cune. Ta pensando sta tanto bentazi No na rond de lost and found. chocolates. Nan ta ah, just como nobo. Cierto souvenirs cu nan ta bende tambe are hot items that each and every passenger wants. Delfts Blauw, un hot item onder de Amerikanen. They love Delfts Blauw items. Aruba Aloe is ook heel erg Christmas gewild. Ornaments. Dus dat zijn de soort items cu ta. Nos e pone Aruba Aloe na tur gate nan. Den gateway 2030 ya approved. Volgens mij Christmas ornaments dan tambe ta uno. Tambe nan ta bende bon, inderdaad. Ja. Je bent tur lost and found items. Gershwin, tur e neck pillows ei cu bo ta haya, ta paso despues nan ta sali di Vai começar a security. colgar na Nan voor minha oficina bende nan que turista na 30. Pa ami tambe ta tin e mesun reaccion. Mi ta corda nos haci un walkthrough un par di luna pasa. Anto nos ta pasa den e tienda. Ami ta mane, pero di con e neck pillow ta para dilanti? Why? Anto Barbara ta bira wak, ja. Esey ta bende. Item cu ta wordo bendi mas hopi. Mi ta mane, Porta e whisky nan tambe ta wordo pone full dilanti. Anto ora nan cobra, nan ta mira, ja, mi la mi pague. Pero it makes sense, si, no? Pasobra na cas, ora bo ta paketando bo maleta, bo no ta pensa, bo sa kico mi tin cu bay cumpra? Un neck pillow. Bo ta corda cu bo mester un neck pillow ora cu bo ta bayendo pa board bo plane. So it kind of makes sense. Kind of, pero you would think, ami a pensa por chips, chocolate, I don't know, regalo pa hiba. Ami ta pensa regalo pa hiba, ay, ma cumpra algo pa hiba mi wela. Pero neck pillow, that's interesting. Neck pillow cu whisky. Nos Say asina the un tiki, takeaway. nos asina tur cos awe, nos ta Take cla. my sleep very seriously. Juist. A combination di whisky cu neck pillow. Juist. Net. Ok, m'a comprende Ricky. Awor ta ta non-stop mes, no tin cu lanta ora pa yega pa lugar, so pa mi sa unda bo ta. Comfortable, comfortable. That's interesting. Super cool. Now, let's talk un rato about future plans. Pa mi conoce e podcast. Ki new revenue streams or partnerships AUA Airport ta exploring actualmente pa future? Si, ami mag di bay prome. Mi no por divulga tur informacion, pero mi por bisa bo caba entre e siman cu otro siman. Nos ta bay release un ruta nobo cu nos tin, un airline nobo, un ruta nobo. Mi ta djis duna un hint cu ta Latinoamerica, pero nos tin diferente potential new routes nan cu nos ta trahando riba dje. Atrobe, no desviando di e current partnerships nan cu nos tin, ta hopi hopi importante pa nos. Vooral e top 5 US carriers nan ta keda algo primordial pa nos mercado. Asina nos tin un lista, mi ta sigur, y e parti di business development, manera cu Barbara a trece dilanti, desde januari 1 tambe nos ta maneha e parti di priva, e aeropuerto priva. Esey tambe sigur tin su trabou y su network pa bay haci, dus nos ta explorando diferente new partnerships tambe nan. Y nos kier sigur crece e parti di e mercado di Northeast pa Aruba. Ora cu bo evalua igual kico ta e current aircrafts nan cu nos ta haya of e origen di nan, nos a ripara cu e parti di US, nos no ta haya hopi vuelo di US. Anto esey a keda un tiki sorpresa pa nos ora cu nos a run e data, pasobra bo lo kere cu e mesun pasahero, e mesun airlines ta, e mesun mercado nan cu ta principal na bo parti comercial, lo translate automaticamente den parti priva, pero esey no ta e caso. Dus nos tin sigur hopi trabou ainda pa haci di e banda ey, pero nos team ta hopi excited. E ta algo nobo pa aeropuerto y nos ta trahando 100% riba esaki. Interesting. Y Barbara? Ja, terminal-wise, atrobe, e ta keda, E ta keda, expansion, dependiendo. Pero dat wil niet zeggen cu nos no ta haciendo nada awor aki. Loke mi a menciona tambe awor caba e landside area, cu nos ta bezig develop algo einan. Nos ta bezig tambe cu e expansion or temporary expansion di nos arrival area. Tambe tambe crea opportunities pa extra amenities einan. Nos ta bezig cu design pa loke nos ta traha entre gate 4 cu 5, unda bo ta haya awor aki Panda Fresh cu Wineport. E same expansion nos lo kier venture into entre gate 2 cu 3 y entre gate 6 cu 7. Pa crea e extra amenity. areas awor aki caba, prome cu e new concession area keda cla, cu lo ta keda cla na e final phase di e Gateway Project cu ta te aki un par di aña. Anto esakinan, e extra amenities ey nos lo duna nos e breather space cu nos tin pa crea toch mas ya espacio pa haci mas cu retail y F&B den e areanan ey. No, e ta nice pa wak esey, so mi ta kere nos a keda hamer riba Gateway binti trinta y we're looking there, pero mi ta kere e pasaheronan no ta wardando esey. Yes. Mi ta kere nos a wak cu nan ta bay keda bin, y dus e ta nice pa wak cu di e parti di boso departamento tambe boso ta wak kico ta e quick wins nan cu bo ta haciendo bo. E cambionan cu nos ta bay haci na security, Pa cu e extra lane cu tambe ta bin e aña aki, tambe ta bay crea cu tin cierto cambionan ta bay worde haci den e concession area aki y e tiendanan tambe tur ta bay worde revamped tambe e aña aki ainda. Ma e gani biaha, mi gani gewoon kana bai gate open y subi KLM. Mi ta kere durante di e e episode nos no a para un rato ta preguntanan tambe ku mi ta haña hopi ta e parti di inter island connectivity. Mi ta kere nos a focus hopi riba e parti di leisure awor aki pero mi kier a djis añadi tambe ku esei sigur tin nos focus tambe. Nos ta trahando ku diferente partnersnan pa wak Kiko nos por hasi tokante inter-island connectivity, no solamente riba e parti operashon di e Aruba Airport, pero tambe ku e otro islanan kon nos por hasi esaki hopi mas fásil, kon nos por baha e kostonan. Nos ta den diálogo i konversashonnan ku e aerolineanan tambe kiko anos komo airport por fasilitá e aerolineanan pa e ora asina aki tambe nos por baha e preisnan I wak e ora ku e por ta aksesibel pa tur hende, pasobra awor aki mi ta wak e hopi biaha riba retnan sosial kon bo sa tin hopi hende ku lo kier bishita hopi mas famianan na Kòrsou òf lo ke bai Boneiru pa aktividatnan i ora bo wak vooral den e peak e simannan di peak òf peak daysnan e preisnan por ta hopi haltu. Dus nos ta ègt focus riba esaki, nos ta bes ta hasiendo diferente research Kon nos lo por konhunto por baha e prijs pa e inter-island connectivity. Nos tin aerolineanan nobonan tambe manera nos tabata tin Winair kaba, pero na juni por ehempel nan ta haya nan aircraftsnan nobo, nan tin dos ATRnan nobo ku lo opera Aruba Kòrsou i tambe lo brinda oportunidat pa konektá ku Sint Maarten pero tambe otro islanan den Karibe ku nos sa ku tin hopi ethnic travelers, diasporas ku tin na Aruba, diferente islanan ku kier bishita nan famia. Dus esei ta algo komo aeropuerto a nos mester fasilitá i mi ta kere nos a papia awor di un gebou i un apron i un runway, pero un di nos obhetivonan i ròl komo aeropuerto ta pa konektá e local community i mi ta kere esei tambe poko poko ta birando un ròl hopi mas grandi pa nos i e tin nos focus tambe. Yay, so un beki nos ta bai, nos tin mas chance, mas oportunidad pa bai Kòrsou, bai concierto, bin bek. Mi ta kere pa ora nos yega bani season 4 ney nos tin ku bula un dia bai Kòrsou hasi un episode bai. Sí, Ku nos tin Joanne ki no, bon pecho di biahe Eliana, hasi uso di e ora ku nos tin. Good idea. Write it down. Awor ami mag di manda un pregunta pa bosnan? Hesus, sí. Nos tin 45 minuut mas, bosnan ta puntra nos pregunta. Kua ruta aboso ta deseá di wak riba nos network map? Gersha, abo mag bai Don't make promé. it difficult. Kua ruta? Direct, non-stop. Ami ta wak mas e parti banda di Peru y bandanan, Sí. djis non-stop ku mi por bai hasi manera mi no sa unda mi ta. Brazil. Kiko mas? Pero interesting I like your places to answers. go to. No, Yeah, nos por yega interesting. na. Sí, algo diferente. London tabata un actually ku mi tabata mane, okay, wow, mi por bai direct London awor aki. You Sí, know, so awor that ki was mes nos a one. wak ku British Airways siman pasá a anunsiá ku nan ta bula Istanbul tambe. Dus e ora ei bo por connect Aruba, London, London, Istanbul bijvoorbeeld. Dus e ta krea hopi, hopi oportunidat pa diferente destinashon. Pero mi ta wardando. Yes, wak, no, pero wak, mi a bisa London caba, pero boso a beat me to it, boso ta wak. No, pero I think around the same, mi no, mi no ta sure, do we have un direct flight pa Costa Rica caba? No, Costa Rica nos no tin. Esei ta un di e destinashonnan mas atractivo mes pa copa. No, nos no tin esei. I e ta riba mi lista tambe, so mi no a bai ainda. Si, ami tampoco, e ta riba mi bucket list. You see? Traha riba djele, Nos a duna Joanne suficiente trabou pero ese dje cinco aña nan ku ta bin. No, trabou nos tin suficiente. That's super interesting, guys. Mi kier a thank boso pa boso tempo, pa share insight, pa truly blow nos mind atrobe cu con truly airport to make money. It's super interesting. Before we go, un kind of un closing question. What role do you guys see airport playing in the future of travel and transportation? Y con esaki ta bay affect revenue generation? Ami mag bay prome? Yeah. Mi ta kere e rol di sustainability, e tin e ta un, mi ke meen e ta un, e definicion di sustainability ta hopi amplio, pero den e parti di airlines nan mi ta kere cu e ta e tin atrobe, e ta hopi halto riba nos agenda con a nos ta hunga un rol den esey pa cu e aerolineanan, kico ta e air service incentives nan cu nos lo bay provide, kico ta e rates and charges nan cu nos lo bay provide, pero mi ta kere sigur e lo na comienzo e lo tin un impact den nos revenue pasobra nos sa cu e ta algo cu bo tin cu investeer, anto on long term bo ta wak e ROI, anto mi ta kere esey ta algo cu ta un challenge pa nos awor aki y e manera cu nos ta bay introduci'e y nos ta hoop cu nos ta un dje promenan tambe, so we're all for that. Ja. En ik denk ook e rol cu nos tin, loke Joanne a menciona awor, in, vooral bij inter-island traffic, e rol como facilitator y, ja, influencer, om het even zo te noemen, bij andere airports tambe, pa haya nan pa werk mee daaraan, no solamente cu airline, pero airports nan tambe. Di nan banda tambe wak con nan por ja, draag bij na e hecho pa hasi e inter-island traffic mas sustainable tambe in the future and affordable en natuurlijk efficient. Anto, mi ta kere esey ta un di e cosnan high on the list pa airport awor aki na Aruba tambe. Dus con anos como airport nos rol ta den e transitioning phase, no? Dus esey ta con lihe bo ta bay mee of con efectivo ta bay ta den parti esey, anto e ta un area nobo, e ta un area nobo cu hopi diferente componentenan, manera como a bisa di diferente angulo cu bo por wak kico e definicion ta di sustainability, pero mi ta kere sigur esey ta algo cu ta bay entertain us for the upcoming years. Years, yeah. Crazy. Takeaways di e episode aki. Nos ta bay biaha bay Corsou, Sint Maarten, Bonaire, mas hopi. Bo ta bay Peru. Of Brasil. Of Brasil. Of Costa Rica. Ah, bo ta bay Costa Rica. Y Y bo ta cumpra un nos boter bay di cumpra whisky. hopi neck pillows. But then Barbara di poti treat me boter whisky. Y a boter di whisky. Guys, thank you so much. Pa asina hopi awesome information. Mi mind ta blown. Cosnan cu bo no ta pensa riba dje. Bo ta just hopi bia bo ta wak airport, bo ta just pensa un building y un runway, avion ta baha, avion ta subi, hende ta bin, hende ta bay. But it's interesting pa wak con e inner workings ta. So thank you guys so much for Di sharing. nada. Hopi, hopi Danki, danki. masha danki na bosnan tambe pa tur energy and for the dedication pa e podcast show tambe. No solamente Helian y Gershon, pero nos tin henter un Full team. Team, yeah. Mary Joan, y e crew tambe di Soppy Mix. Hopi danki pa tur e esfuerso nan. Nos sa cu sometimes are long hours, ta horario nan foi di nos working hours. Dus thumbs up y nos ta sigui cu e resto di episodes nan. We're looking forward to the next The next seven, right? Yes. Seven, right? Yeah. Aki 2 siman nos Joanne ta ta back. full bene thanking nos and nos ta letterlijk having fun, no? Nos ta letterlijk Helian, usando e asina podcast. selfish Bom cu e bom podcast pasa. nan kita. Gewoon pone tur su pregunta nan, paso e ke sa, e Tur ke sa cos tur cu mi cos, ke e ta puntra. So we're, Overhoor nos. Tranquilo. We're truly having fun and un bia mas thank you guys pa e confiansa den Gershon y ami pa nos por ta parti di e project aki na in a full team, na full podcast team ku you guys don't see them, but these people nan ta make things happen. E feit. Si. Si, un dia nos tin cu invita nan tur, paso Ay, normal nan si, ta on the no? background, nan ta para trafico, nan ta bisa no pasa cu garoshi, nan tin full You un guys don't fabrica. Know. Anto vooral e season aki cu nos ta cada biaha on premises the airport, tin hopi logistics cu ta involved and these guys do not rest pa make a awesomest locations happen. So thank you guys so much for full team. You guys are awesome. Thank you, thank you. Thank you. Yes. Nos So, ta back aki 2 siman. Aki 2 siman cu hopi mas interesting topics atrobe na un otro lugar interesting aki na airport. Un tiki mas leu di area aki, pero Also, nos ta bay, nos ta bay bisa nan alvast? No, No, nos mi ta no haya bay no bisa mag nan. tune E in ta bay aki dos bira- siman nan ta nos- wak konita. Ok. Pero, esey ta just, nos just bo sa duna bo un primicia, just tune in aki dos siman. Nos tin mucho, mucho mas di e inner workings, the inner world di aviation y di what makes the airport run. Nos tin premio? Nos tin premio mas dur, I think it's episode 5. I think it's episode 5. So, Den no yega aki nan. dos siman, aki gua. Pero, however, e premio ta require bo pa tin knowledge di tur e episode. Anto, si bo no wak episode 1, episode 2 ainda, ainda bo tin chance bo pa tin bai tempo pa back. catch up. Anto, Pa catch up, yeah. Yes. Weekend beyond the binge watch nan, kla ta. Yeah, exactly. Netflix Airport Edition. Guys, thank you so much pa connect cu nos, pa tune in. Nos aprecia cu boso ta take a time pa siña y geek out di aviation y airport hunto cu nos. And nos kier invite bo un biaha mas pa tune in aki dos siman den e next episode di Buckle Up. Nos ta topa. Feliz anochi. Thank you for traveling with us on this episode of Buckle Up. Hopefully, you got to know a bit more about the aviation industry and its interesting processes. For more information about the Aruba Airport, visit our website, airportaruba.com, for arrivals, departures, flight information, shopping and dining, company info, and vacancies. Airportaruba.com will be able to provide you with all the information you need. On behalf of the Aruba Airport and the entire podcast crew, we'd like to thank you for joining us today. And we're looking forward to seeing you again on the next episode of Buckle Up. Buckle Up.